Kabu hpa kamung kaja Karai mungga singhkri pinra kaw na hkalum la nga ai law. Shakawn Kungdawn 73 kaji 25, 26 hte pru mat wa ai laika, daw ba 17 kaji 11. Sumsing lamu hta e ngai kadai hpe lu nga n ta? Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai. Nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai. Ya Mawshe gaw shi a lata sharawt wu yang, Israela masha ni dang wa ma ai. Shi a lata jahkrat yang gaw, Amalek ni dang wa ma ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Karai hpe lu ai sak hkrung lam ngu nna garan kajan na nngai. Dinghta masha sa tai ten, tinang a hpan Karai hpe pyi n chye la ai rai yang, masha prat gaw matsan dum dik hpa re, masha tai sum sai lam mung re. Masha prat gaw shangai wa kaw nna lup sunghku de du hkra ten shagu galai shai nga ai. Ma prat na hpraw san lam ni ma prat hta tawn kau da ra ai. Ram prat a yupmang ni, salang prat lit magam ni hte galai kau ra ai. Salang prat magam ni hpe wugut gu prat e mayu kau jang, hkum shan prat kaw na wenyi prat de htawt mat wa ra ai. Yupmang zawn, wan hkut zawn, saiwan sumwi hte tsingdu tsingman manap nampan ni zawn, lawan dik lai mat wa chye ai sha n-ga, prat hpung ngang n nga ai sakpang hkum hkra lup wa e du nga ai lam ni hpe yu yang, masha prat wa kahta dik la nga ai. Hkum shan hta shanu ai wenyi pru mat wa ai hte gaw, hkum tsawp sha nga mai hkrai re. Tinang myit ra sharen la n lu shagying kau n mai re shinggyim prat hta, jet ai Karai hpe n tan lu la ai rai yang, dinghta ga a tsawm htap lam, sut su lam, awng dang lam hte arawng aya ni yawng kaman lila sha re. Dinghta ga a manam hkrai rai nga tim, tinang a hpan da Madu Karai hte bai hkrum lu ai wa a sak hkrung lam gaw, grai lachyum rawng manu tsaw mat ai lam hpe Shakawn Kungdawn sara wa tsun dan nga ai. Hpan ningsang Karai hte bai hkrum nga sai wa a sak hkrung lam gaw, dinghta prat a kamhpa gumgoi pahkam hte, sumsing prat a myit mada manoi shara hkam daga hpe lu la ai lam re majaw, ndai ga yun wa mi, lani hte lani kayut kanut, wugut gu mat wa, hten za maga shanawng mat wa nga tim, kata masha rai nga ai wenyi gaw, Karai hte grau grau ni htep hkau chyap mat wa nga ai, jet ai Karai hpe lu la ai lam gaw, nga yawng dang hta hpe lu la ai hta pyi grau manu dan nga sai lam re. Karai masha Mawshe a sak hkrung lam gaw daw masum re, shawng daw 40 ning gaw gawgap ladaw, lapran na 40 ning gaw gre hkam ladaw, hpang daw na 40 ning gaw jai lang hkrum ladaw, shing n rai magam gun ladaw ngu nna masat mai nga ai. Ma prat hte ram prat ten e, hkumhkrang hte myit masin hta tsaw dik ahkaw ahkang masa shang wang kaw gawgap la hkrum sai. Rai tim, wenyi masa lam hta gaw mungga nli hkam la ai madang sha naw re. Karai a ningsang magam gaw dinghta hpaji shinggyim atsam hte sha gun hpai n mai ai majaw, wa ngan atsam grung dik na prat pungding ladaw hta, hkum shan hte myit masin hpe alak mi gre kau ya hkrum nu ai. Hkum shan hte myit masin hta gre hkrum ai rai tim, maga mi de wenyi hta mungga nli tu kaba wa shangun ai ten, wenyi makam masa shazan shazeng shagreng ya ai ten mung rai nga ai. Rai dum, byin dum, atsam rawng dum ai lam ni hkyet mat ai ten e she, shi hpe Karai Kasang gaw wan sum wum kaw na ga shaga nu ai. Asak matsat shi a hpang daw na sak hkrung lam gaw, shi kraw hta tu kaba nga sai Karai mungga a majaw mung, shi hta Karai tawn da ai ninggawn masing kan dang a majaw mung, Karai n dat da ai ten du sai majaw mung, Karai a mungdat matsun hpe koi yen n mai gun hpai ra nu ai. Karai amyu sha ni hpe Hkanan mung de woi wa ai hkrun lam e, Amalek ni hte gasat ai shaloi, bum ntsa kaw nna Mawshe lata sharawt nga yang she, Israela ni dang nna, lata jahkrat dat jang, Amalek ni nhtang dang wa wa re majaw, gasat poi ngut kre du hkra Mawshe a lata sharawt tawn da ya ra mat ai. Ndai mabyin hta, Karai Kasang lata san da ai ningbaw ningla kaji kawa hpe, myu sha ni hkungga manu shadan ra na lam sharin ya ai. Mawshe gaw nhtu nri lang nna wa ngan atsam n dat nang rai tim, shi hta shanu ya nga ai Karai a Wenyi hte chyeju atsam gaw nhtu nri hte hpyen leng ni hta grau nga ai lam sakse rai nga ai zawn, Karai jai lang ai hpu-awn ningbaw ni wugut gu wa yang, gara ladat hte gasat poi shang ra ai lam hpe mung sharin ya nga sai. Anhte n-gun la ging ai sharin ngau ni gaw, langai, Karai a masha jet yang hkum shan wugut gu gawng kya kayut mat wa tim, wenyi hta Karai a shagrau sharawt lam grau grau grung nna, Karai a hpung shingkang grau shadan shadawng lu na re. Lahkawng, Karai a jai lang hkrum ai hpu-awn kaji kawa ni hpe anhte gade daram n htung n hka tawn hkungga madat mara chye nga saga ai kun? Masum, anhte langai hkrai gaw Karai a masha jet ni rai nga saga ai kun, ngu nna, kabu hpa kamung kaja Karai mungga wenyi shahpa len shalai dat nngai. Na la hkam la sai hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jet ya nga u ga, bai hkrum ga. Yesu hta shinggyim nga yang, nye a asak hkrun lam hta hpa n hkrit ra, nbung laru mung ja hpa lang hta dim, Madu Yesu hte ngai grau rai nga majaw, nye myit masin ngwi pyaw lu. Ngai kanang du hkawm rai tim, Madu gaw sin nga, ngai gawng kya ten hta mung, Yesu ngai hpe karum na. Yesu hta shinggyim nga yang, nye a asak hkrun lam hta hpa n hkrit ra, nbung laru mung ja hpa lang hta dim, Madu Yesu hte ngai grau rai nga majaw,